nyei ndorm. Mv gunv banh yaac mv gu yiem satv banh ai nyinh ai hopv naaiv mbaamh gaax nitv deic jorc noiv mba'hnoi nyic banh m'ding gomh boux. Yiem naaiv leiz-baaix dorngh daic baaix orn joux ngung hungh faaux norngh ba'nyangc sic, ba'nyangc maengc gaeng hunc joux ngung hungh faaux saangc ndaangc wuov hungh sic. Souv joux saa bun banh nyangc jiu baang naaic baengh orn naaiv guanv guaeqc naaiv orn ndor yaac joux ngung hungh joux Yesu Giduc daic taux ba'nyangc maengc. Naaiv ndorm nor sung hu naaiv banh youh naaiv minv biomv ndoic yaac joux ngung hungh faaux nyangc ga'ndaangc, yaac naaiv baaix orn joux ngung hungh faaux nyangc ndangv jaengc dinc norngh ba'nyangc sic, norngh ba'nyangc maengc gaeng hunc joux ngung hungh faaux saangc ndaangc wuov hungh sic, ndaangc wuov hungh jauv hunc joux ngung hungh faaux horpc nyauv. Joux ngung hungh faaux saa bun banh, banh janx joux nyangc dorn zaav yaac naaiv mbaamh gaax nitv deic. Maiv gunv yaac doix naaiv jiem, doix naaiv deic-fangx, doix naaiv sou-boux, banh muiz laanh taux naaiv ndorm naaiv sung hu muiz laanh dapv ding gomh boux, an a'faanh nengh hunc banh jorn nyauv daaih baaix orn joux ngung hungh faaux, norngh nyauv norngh simx gaeng joux ngung hungh faaux, weic gengh tov gorngv joux ngung hungh faaux lorh naaiv ndorm munc daaih saangc ndangv jaengc munc, norngh ndingc norngh baaix orn joux ngung hungh faaux. Youc baaix orn joux ngung hungh faaux nyangc dorn zaav se norng juv norngh sienx dimc sienx nyauv baaix orn joux ngung hungh faaux, gaeng hunc joux ngung hungh faaux. Weic joux ngung hungh faaux lorh naaiv ndorm munc daaih maaih jienv norngh saeng-laengc, maaih jienv norngh hoz, maaih jienv norngh jaa dorng, norngh gaeng hunc joux ngung hungh faaux, se norngh sienx nyauv sienx dimc gorngv norngh zinh ndangv gaeng joux ngung hungh faaux. Souv joux saa bun banh naaiv ndorm nyei gorngv banh ba'yoqv sai doix se horqc a'joux a'norqc hauv dauh gorngv joux Yesu gaengh mbaaux yaac naaiv norm mbaamh gaax nitv deic. Banh fatv naaiv mbaamh gaax nitv deic, banh maaih mangc fatv ga'daaih taux naaiv 2021 hnyangx, banh fatv naaiv ndongc hnaangx ndaic ndongc hnaangx jauv setv daaih naaiv mbaamh gaax nitv deic, gaengh taux ba'nyangc simx naaiv a'baan mbaanh nyauv mbaanh simx a'baan norm gaengh taux ba'nyangc simx borngz juqc, njoux naaiv ndongc hnaangx ndaic yaac ba'nyangc ga'ndaangc hunc naaiv ndongc laanh gomh njaaux, ndongc laanh norm zauc, ndongc laanh gomh njaaux. Njoux yiem naaiv Ging-Sou joux gorngv, banh nangh gorngv doix dauh maaih jengh janx joux nyangc dorn zaav banh fatv ndorm ndaic daaih se ai hunc banh mungc miuh, njoux ai hunc banh maaih beic doix lui-hungh ndaic dimv, njoux ai hunc ba'nyangc simx nyauv ndorn njaah, ai banh hunc banh gangh su noiv su nqeic ningc joux gox dimv. Wuov ndorm nangh gorngv banh nyangc maaih janx joux nyangc dorn zaav se ndongc naaic. Njoux nangh gorngv janx joux nyangc munc, se fatv nyangc jauv se nyangc beic duqv gorngv oc, joux nyangc waac gorngv se sienx nyangc. Hunc nanv se naaiv gorngv naaiv sung hu ningc caux joux ong satc daaih dimv. Daaih weic yiem naaiv Ging-Sou njaaux banh naaiv ndorm banh se horqc nor hauv dauh gorngv Yesu gaengh mbaaux naaiv mbaamh gaax nitv deic. Banh naaiv Ging-Sou banh goiv yiem Lugaa Sou 21 wuov yonv yiem da'betv wuov joux lauh taux 19 joux. Da'betv joux ndongc naaiv gorngv, Yesu gorngv, Oix zuqc siaux simx maaih dongh mungv doix dauh jaa nyauc ndormc. Naaiv munc ndung oix norngh yie nyangv mbuo daaih gorngv yaac se dangv Giduc nqox. Youc gorngv saeng hu taux nqox maiv duqv liepv nanv sic. Mbaeqc nyauc ndormc norm mbapv diuh mbapv jaa, gorngv deic-fangx lunh nyangc janx, naaiv munc gomh njaaux, naaiv ndorm ndaic, dangh laaix sung oix zuqc setv, dangh laaix sung setv daaih ndaangc, ndongc naaic setv maaih nyangc noic dorngx ndih, da'gakv, youc maaih jengh dorngx ndih taux. Yesu gorngv, Naaiv sing oix gorngv wuov sing youc diuh mbapv, naaiv norm gokc oix gorngv wuov norm gokc diuh mbapv. Mv naaiv ndung ndoiv nitv deic dorngh ndingx njorngh njoh. Mv naaiv a'baan youc bangc juqc nyouc saav, naaiv baan saeng, a'baan juv domh zaaic naanh daic hoic, naaiv ndung ndoiv juv domh zaaic naanh daic hoic. Njoh mv naaiv gomh njaaux njorngh nyangc ndaic, youc naaic ndung hnaangx njiec hauh, njiec hauh fai ndung hnaangx ndaic yaac maiv nqongc setv daaih. Naaiv norm ndaic maaih jengh setv nyangc noic la'nyaah taux. Munc oix jorh nyauv ndormc ningc ai biaux, nanv sic oix jorh nyauv ndormc ningc yaauc hunc, hoi dorngx nyangc munc, nyauc ndormc juqc wan njauv, nyauc ndormc weic yie nyangv maengc m'jung munc njiec ningh yaac hungh faaux nyangc ga'ndaangc, sorng minv yaac hungh faaux nyangc ga'ndaangc. Hnangv naaiv gorngv, gorngv weic naaiv gox janx ai jengh jien, oix zuqc sang, oix zuqc ga'ndaangc dingc nyauc, ga'ndaangc dingc daengh nyauc, maiv duqv sauh taux wuov nor noiv wuov nor sung hu mbi ai ndongc laaix dauh, weic zuqc yaac oix hunc nyauv ndormc naaic njatv jaang, youc naaic dongh maengc hunc nyauv ndormc haaix dauh duqv jungx deix damh nyauv wuov ndorm munc duqv hingh. Maiv naaiv hunc nanv sic maiv naaiv waac dauh, maiv naaiv waac gorngv nyauv ndormc nyangc njiec faaux maaih se gorngv youc baeqc janx oix sai doix youc ai maaih nyauv ndormc, naaic a'baan nyauv ndormc, naaic baan nyauv ndormc youc juqc nanv sic daaih daaih laaix yaac sorng munc oix han nyauv ndormc. Dangh naaic nyau ndamv nyangc a'sinx bieiv sungx maaih jung mbetc, nyau ndamv tengx duqv dauh dauh naaic hanc duqv njoux nyau ndamv nyangc maengc leih. Banh beiv youz duqv daaih sou goiv joux ndaangc. Baaix joux se se nyangc nqungh dorngc faaux, yangh luv baengc guaax nyangc joux nqungh hungh. Joux laengz ninh ndorm mbuo se daaih yamc joux nqungh hungh faaux nyangc ga'ndaangc. Baaix orn joux nqungh hungh faaux, nongh mbuo se nyangc maengc, nongh mbuo se nyangc siqv gaeng horn joux nqungh hungh faaux. Horpc joux nyangc nyouh. Ninh ndiev mbuo se gauh horpc joux maiv nyangc sienx nqeiv sienx jauv. Mbuo se glorx joux nqungh hungh faaux, Yesu aiv joux yaac mbuo se nyangc maengc ga'njaav. Njaaux mbuo se maengc baeqc joux maiv nyangc sienx nqeiv sienx waac sienx jauv. Hunx maiv nyangc waac gorngv maiv nyangc nqeiv daaih yungh mbuo se nyangc tinc orn, yungh mbuo se nyangc maengc, yungh mbuo se nyangc simx janx nanv luv. Njoux glorx joux goiv mbuo se mueiz laanh nyangc mbu'normc, goiv mbuo se mueiz laanh nyangc simx nyouh. Nanv mungv nomh maengh ndorh beiz ndorh beiz maengh joux maiv nyangc waac gorngv maiv nyangc nqeiv njaaux mbuo se. Hunx mbuo se ndongc laai yiem naaiv mbaamh gaax naaiv deic, haiz aiv duqv horpc joux nqungh hungh maaic, haiz aiv duqv horpc maiv nyangc nqeiv gorngv maiv nyangc waac, hanc yangh horpc maiv nyangc jauv naaiv mbaamh gaax naaiv deic, duqv maiv nyangc jaav gorngv maiv nyangc laengz yiem mbuo se nyangc maengc ga'njaav. Mbuo se ninh ndorm nor cong-hu mbuo se kaux dauh joux nyangc sienx nqeiv sienx jauv, mbuo se jorm mueiz aangx gaux yaauh joux maaih njuh, mbuo se jorn nyouh jorm simx dingc Yesu maengc sou glorx duqv. Aamen. Yiem naaiv banh fatv Ging-Sou gorngv dauh, Yesu gorngv dauh, ga'ndaangc yiem naaiv 2021 hnyangx. Joux Yesu maaih jienv dauh ninh hnoi-hnoi ninh nor cong-hu naaiv joux Yesu gorngv ga'ndaangc hunx banh nqungh ndiev nyanc maanc baeqc fingx. Ndongc naaiv banh yiem naaiv mbaamh gaax naaiv deic nqungh ndiev nyanc maanc baeqc fingx. Maiv gunv janx joux gorn maaih janx joux nyangc dorn saav, naaiv munc ndungv wuonv m'gomh njaaux, naaiv munc ndungv wuonv m'njorqc. Cingx ninh hnoi yaac gorngv mbuo banh ba'youz sai-doix aac, nangh gorngv banh sienx janx joux, yamc joux Yesu Giduc nyangc ga'njaav, yamc joux nqungh hungh, janx bangc kaux njoux Yesu, duqv Yesu nyangc saamv ndaauv ndang futv ndang ba'nyangc soiv, douz joux Yesu maiv banh su banh sienx goiv nyouh ningc nipv zatv joux mungv joux nyangc waac, duqv Yesu nyangc saamv ndaauv ndang ba'nyangc soiv, futv ndang ba'nyangc soiv, njoux banh yaac maan nyangc buoz-ndiqv yamc soiv nyangc jauv daaih. Banh maiv horpc juqc gomh njaaux. Ging-Sou gorngv nqungh hungh faaux se goiv ninh nyangc ndaatv, beux blangc nyauv ndamc. Joux nqungh hungh faaux paaiv sinx munv nyei daaih weic sienx nyauv ndamc. Nyauv ndamc a'sinx biei ndongc maiv juqv mitc weic nyauv ndamc duqv joux nyangc jaav gunv. Weic naaiv yaac gorngv banh ba'youz sai-doix sou yamc joux nqungh hungh faaux ga'ndaangc, oix junv lorh joux nqungh hungh faaux, nongh aiv gorngv benx njiec benx beux sienx ba'nyangc maengc. Naaiv mbaamh gaax naaiv deic maiv naaiv doix luv hungh haiz zangc duqv yaac gorngv banh ba'youz. Naaiv mbaamh gaax naaiv deic mbaamh munc daav jienv i borngc juqc saux nyangc jauv, maiv janx joux nyangc munc borngc juqc saux nyangc jauv, nanv sic dai dungv dai jaic dai ngorngh dai maanv nengc baaix njang gorn, baaix njang bieiv, baaix naaiv baaix waac baaix maanv nyangc jauv. Cingx ninh ndamv mueiz hnaangx se joux nqungh hungh faaux nyangc buv naenv daaih, joux nqungh hungh faaux nyangc buv jauv daaih. Ninh ndamv maiv zangc mbaamh munc, yaac maiv saa buonc mbaamh munc, sietv latc joux nqungh hungh faaux. Maiv naaiv dauh dauh haiz saa buonc yaac gorngv banh ba'youz sai-doix. Maiv naaiv dauh dauh haiz saa buonc honc song nqungh ndiev, ninh nor nqungh gamh munc, nqungh joux nqungh hungh faaux gungx. Yiem naaiv Yesu gakv naaiv 2020 hnyangx Yesu gaengh mbaaux gorngv naaiv, da'yietv banh dorh da'yietv Ging-Sou da'yietv joux Yesu gorngv doix luv hungh, mbuo dauh janx joux nyangc dorn saav, da'yietv joux Yesu gorngv, nyauv ndamc oix zuqc siau siemx maiv dungx mungv jaax nqeiv nyangc munc. Yiem naaiv gorngv dauh jaax nqeiv nyangc munc se hnangv njorngh, maiv gorngv duqv njuov, yaac maiv gorngv duqv maengv. Jaax nqeiv nyangc munc yaac oix zuqc gorngv a'deix saav-saav honx banh ba'youz beiz. Jaax nqeiv nyangc munc gorngv-deix naaic ndung ndoiv ndung nor deix faang borngc juqc munc maiv janx joux nyangc dorn saav. Daaih jaav banh gorngv, o, nyauv ndamc janx joux maiv duqv njoux ndo, nyauv ndamc janx joux maiv naaic jaav ndo, oix zuqc daaih ninh, daaih ninh, daaih dungx daaih jaic yuonv maanc, haiz baaix song maanc, hanc haiz duqv njoux leiz. Ndongc naaic honx banh bungx nqoiv ningc liepc nanv sic, bungx nqoiv joux nyangc waac, gorngv joux nyangc nqeiv, nqeic nqoiv duih joux nqungh hungh faaux ninh jouc, nangh jouc ningc liepc nanv sic. Njoux Saadaan maanc nyangc jauv se nyaah banh njoux nanv sic, weic banh gorngv nanv sic juqc daic juqc guaix, ai gotv ndorpc weic juqc yamc maanc nyangc buoz-ndiqv se yamc zaaix naanc nyangc ga'ndiev. Banh se juqc daic gorngv nanv sic ai gotv ndorpc. Waac ndih mbuo naaiv song-hu doix dauh bungx nqoiv joux nqungh hungh faaux, wuov dauh se juqc Saadaan maanc gunv sienx, maanc gunv sienx nyangc maengc, njoux nanv sic se juqc daic juqc guaix. Ndongc naaic, njoux naaic munc ndung yiem naaiv mbaamh gaax naaiv deic, njoux naaic jaax nyangc douc waac munc, Saadaan maanc nongc jaax nyangc douc waac munc, maiv zeiz sienx joux nyangc, janx joux nyangc dorn saav, daaih jaav banh gorngv, Oc, Ziouv Yesu yiem naaiv, Ziouv Yesu yiem waac. Nyau lamh oix zuqc bangc kaux ndongc naaiv, ninh hnoi nyau lamh eix yie nyei waac ai hanc haiv duqv njoux. Nyungc maac Ziouv Yesu gorngv lai, Ziouv Yesu mbuox yaac gorngv banh ba'youz cai-doic oix zuqc sel simv ninh lamh jaux. Ninh hnoi nyau lamh naaiv duqv janx joux, sipv joux, Yesu ai joux njoh, oix zuqc mungv joux nyangc waac weic dauh wuov hnoi mbuo nor cong huqc se dauh. Da'nyeic Ging-Sou gorngv doix luoqc, Ziouv Yesu gorngv taux mbuo taux banh da'nyeic nyau lamh nyei naaiv mbaamh gaax niv deic dauh setv meih wuov hnoi nyau lamh se norm diuh mbopv jaa fai norm diuh liaauc, norm naaiv mun ndung ndoiv, naaiv sing gorn wuov sing diuh hanc, naaiv sing gorn wuov sing diuh mbopv, naaiv norm gox gorn wuov norm gox diuh mbopv, norm janx lanv lunh mun lunh naaiv nqungc gormx ndiqc. Ba'youz oc sai-doic aac, se gorngv ninh hnoi banh fatv ga'sin nyei gox, doix norm gox, doix norm sou bouv diuh mbopv, diuh liaauc, dorngx nyic nyitv diuh mun daaih mba'sapv mba'sov, njomc mun lunh mba'langh mba'lanv, yiem naaiv nqungc gormx ndiqc, diuh liaauc diuh dai, diuh hoic nyangc maengc, banh maiv njingv ndouv ba'youz sai-doic aac. Weic Ging-Sou zoux nqungc ong faanv nyangc waac mbuo yaac gorngv banh ba'youz. Yiem naaiv Ging-Sou Ziouv Yesu yiem gorngv lai, nyau lamh oix zuqc dingh nyau dingh simx, dikv dapv daamv fai dingh daamv yiem naaiv norm mbaamh gaax niv deic. Weic zuqc nyau dauh wuov hnoi wuov norm cong huqc waac naaiv mbaamh mun sorng nqungc ndiqc mbonc se borngc naaiv norm ndai, borngc naaiv norm jauv. Ba'youz oc sai-doic aac, oix zuqc sou tangv yiem Ziouv Yesu Giduc yaac njoux Ging-Sou gorngv, da'sei Ging-Sou gorngv daaih doix luoqc yiem naaiv banh fatv, naaiv ndung ndoiv ndung naaiv diuh fangx niv deic dorngh mbipv ndingx mun gomh njaaux njorngh. Ninh nor mbaamh gaax niv deic yaac gorngv banh ba'youz oc sai-doic, dangv banh gaang saengv daaih banh fatv muiv naaic muiv nor jongc jei, muiv naaic nor muiv nor koi wamx, muiv nor wang wamx setv naaic jongc jei gornx daaih jongc jei ndiev daaih maiv nqaih. Naaiv meih jiex mbaamh mun yangh jiex i, meih jiex doix dauh ai, meih naaiv doix dauh naaic dongh maengc naaic singx jauv ai naaiv norm daic. Se zoux nqungc ai jauv sangx daaih, honx banh gaang saengv daaih banh duqv sipv norm jouh, banh mbaamh mun samv njorngh ndorn njorngh maiv haih ai duqv setv doix lungh jauv. Ndongc naaiv banh ba'youz sai-doic aac, zoux nqungc faaux zaangc yaac gorngv banh ba'youz sai-doic, zoux sienx banh daaih, zoux njoux banh daaih, weic naaiv hnoi banh duqv janx zoux ndaangc, maaih janx janx zoux nyangc mun, se weic zoux nyangc njoux box kungx. Maaih jeiv gorngv banh ganh fang baeqc, maaih jeiv gorngv banh ai doix lungh gomh box, ai doix lungh ndaic, banh m'jauv dix, banh maiv dongh maengc dix, banh m'singx dix, mbiv banh duqv janx. Nangc gorngv zoux maaih sienx yaac gorngv banh ba'youz sai-doic, banh cong la'hnangv mbuo norm mun maaih janx duqv janx zoux kungx. Ndongc naaiv yaac gorngv banh ba'youz sai-doic, weic ndongc naaiv zoux sienx yaac gorngv banh ba'youz oix zuqc mungv ei sienx zoux nyangc waac njaaux ai. Yiem naaiv da'ngouh Ging-Sou gorngv doix lungh naaiv ndung ndoiv ndung nor da'faanh nyouc saav hnangv. Dauh wuov hnoi wuov norm cong huqc waac naaiv mbaamh gaax nyangc setv meih nyangc noiv zorngx dauh se ndung ndoiv ndung nor da'faanh nyouc saav hnangv. Ba'youz sai-doic naaiv mun ndung nyei naaiv mbaamh gaax niv deic gorngv banh siangx yiem naaiv nor da'gih naaiv yuonv nqungc ndiev njoh, mueiz dauh naaic nyinh naaic opv naaic yamc naaic sieqv naaic ngorngh naaic maah naaic dungh naaic jeiz naaic nangv naaic maaih naaic nyaanh naaic cinh, maiv gomh njaaux hnaangx samv maiv nyouc saav. Ba'youz sai-doic maiv beih ndouh. Hnangv naaiv i dinv 20 hnyangx, i dinv 21 hnyangx, daaih dauh beiz gorngv banh zuqc borngz njatv yamc maah. Banh maaih jangx beih guai, yamc i dinv 15, 16, 17, 18 hnyangx, daaih dauh gorngv banh beiz gorngv banh borngz njatv yamc maah. Maiv beih, banh maiv beih. Weic Ging-Sou mbuo yaac gorngv banh ba'youz sai-doic, banh mbaamh mun naaiv hnoi maiv beih duqv cong hnoi ndaic. Weic naaiv yangh yaac njaanc banh nyangc jiu-baang gorngv banh njuh nyauv njuh siemx maiv duqv mboix. Maiv naaiv manv yaac beiz duqv bun nyangc maengc, zoux jauv daaih, zoux jei daaih, zoux sorv daaih, zoux naenx daaih, maiv naaiv beiz nyangc maengc gorngv maiv nyangc maengc. Gungh zoux gungh hungh faaux beiz gungh. Banh maiv horpc zuqc ninh baaix fai lorh naaiv mbaamh gaanx, baih naaiv mbaamh gaanx doix naaiv dauh munc. Oix zuqc nangc lorh nangc baih, oix zuqc ninh saur joux. Ga'naaiv Ndaawitv Hungh ninh ndorm banh sou gloi joux nor cong-hungh. Ndaawitv Hungh laanh hungh faaux, gunv nangc maaih 300 dinv 300 munc, gunv maaih 300 munc yiem Lomaa Taeng wuov ndiev wuov nor cong-hungh. Nyungc maac Ndaawitv Hungh gorngv laaix, doix ndiev yaac liouh sung buh sou gloi joux gungh hungh faaux, joux gungh hungh faaux daux nyangv sou gloi waac. Ndaawitv Hungh gorngv, doix ndiev fatv joux glaux wuov ndamv munc dungx damh jengv yaac hnoi yaac weic yiem nyei nyangv cau sin yaac gan maiv ngaanc duqv fatv. Ndaawitv Hungh gorngv nangc naaiv banh lorz deix nangc nyangc, banh janx joux nyangc dorn zaqv, oix zuqc ninh lorh joux, oix zuqc ninh saur joux. Njoux banh oix zuqc beiz gorngv naaiv sitv maaih nyangc noic si naaiv ninh hungh ndaic nyangc jauv cuotv daaih. Liouh dauh banh mangc dauh, da'nguh nyangc eix nqeiv, da'nguh nyangc eix nqeiv naaic dorn zaaic naanh nyei naaiv mbaamh gaanx nyei deix daaih. Taux ninh joux Ging-Sou yaac janx dingc gorngv ninh ndorm banh seix naaic yaac maaih porv banh ba'youz mueiz laanh beiz maengv juv. Chỉ là เข่ง souv a'nekv a'waengc a'maav maaih kangv ga'ningv doz. Doix dauh njoux เข่ง souv oix zuqc jaa mangc naaiv mienh, jaa mangc naaiv gorngv, njoux เข่ง souv joux nyangc waac yaac naaiv เข่ง souv ga'jaa, oix a'nekv a'maav a'waengc, nongc guiv boux nongc guiv guaengh. Oix zuqc siang weic dauh wuov nor noiv wuov nor siang hungh waac banh se fatv njuh ga'naaiv, maaih jeiv ga'naaiv mangc yaac gaengh ningv, si sienx minh doix minv. Ninh ndih banh yaac naaiv mbaamh gaax niv deic nor maaih jangx fatv jienv daaih. Norm Ging-Sou gorngv gaengh ndaauv guai ndaang mbic maaih jangx fatv jienv daaih, si ga'naaiv banh mangc yaac gaengh ningv leiz. Si naaiv noiv banh se minh ga'naaiv minh doix minv leiz. Weic doix laangc minh doix minv. Yiem naaiv gorngv Ging-Sou gorngv naaic dorn zaaic naanh njaanc ninh nor ngongh ndiev daaih. Naaiv se guai gornx fitv meih nyangc noiv jorngx mben taux. Ninh ndih banh maaih jeiv gorngv ga'naaiv gaengh nqox. Nangh gorngv ga'naaiv gaengh se 2027, 2028 wuov nyangv banh njaaux njuonh naaiv yonv Ging-Sou mbic ga'naaiv gaengh kungx, si dauh ninh noiv banh minh doix minv, banh fatv minh doix minv, domh zaaic naanh njang taux. Naaiv mbaamh gaax niv deic naaic munc ndungv, naaic ndungv laanh maaih saang nyangc munc, ndungv laanh jien yaa, jaa maangh nyangc munc, dongh maengc dinv fingx nyangc munc gorngv, yaac mbac ga'ndaangc ndiev taux ninh ndih, wuonv naaic zaaic naanh juh munc daic, se gunv juh daic yaac ninh nor jorngc wuov nor jorngc gunv. Maaih jangx nangh naaic hei mbic juh lomc nqungx gamh ndiev, mueiz nor sou boux, mueiz nor gokc, yaac naaiv nqungx gapv ndiev se naaiv 294 nor gokc. Se dauh ninh ndih naaiv, naaiv norm zaaic naanh naaiv, Corona nyangv zaaic naanh naaiv, maaih yangh norqc cangv gokc ba'youz taaih doic. Ga'ndaangc ndiev banh fatv janx lanv gorngv se banh Việt Nam gokc tengx duqv ninh norm mbaengc, ninh norm naanh, ninh norm zaaic naanh nyangc jauv hingh yangh, se dauh ninh ndih banh ndaapv baeqc njuh seiv njuh, baeqc njuh seiv njuh, maiv aic duqv nyanc setv. Ba'youz taaih doic, naaiv se minh doix minv banh njang fatv Ging-Sou gorngv. Ging-Sou nyangc waac yaac gorngv banh ba'youz taaih doic aac, maiv zeiz jaav yaac gorngv banh sienx waac. Meih nangh gorngv dorh mbuo eix sienx jaa maangh ningc, gungv joux nyangc zinh ndangv yaac maiv nyangc maengc ga'jaav, mbuo hunx maiv mangc duqv fatv gungv, nangh maaih janx joux nyangc dorn saav maiv fatv. Ninh norm gomh bouc ninh norm daic. Weic Ging-Sou gorngv lai, dauh wuov nor noiv wuov nor song o, ninh mbaamh gaax niv deic munc fatv ninh norm daic setv daaih, naaic ndungx laanh komx njaaux, zinh sin nqingh njiec niv ningc mungh ndaengc. Ziouv Yesu gorngv mbuo banh aac, naaic ndungx laanh fatv ndungx ung daic yiem naaiv mbaamh gaax niv deic. Dauh wuov nor noiv, ninh mbaamh gaax niv deic naaic munc fatv ninh norm daic setv daaih, naaic munc ndungx gomh njaaux zinh sin weic njiec niv ningc, gingh njiec niv ningc hnangv mungh ndaengc. Ba'youz o sai doic, naaiv se sienx nyangc Ging-Sou. Ninh noiv banh fatv Ging-Sou gorngv se doic jiu. Naaiv ndungx hnaangx maaih jangx setv daaih, se yaac gorngv banh ba'youz oix zuqc mbongc nyouc mbongc simx dingh daamx yapc ningc nanv tauv wuov nor den. Naaiv noiv banh se fatv setv daaih, maiv zeiz gorngv ga'naaiv gaengh siou yiem minv gorngv, banh sienx minv doix minv fatv yoc. Ga'naaiv ninh noiv banh deiv naaiv nor song hu leiz. Ndongc naaic banh mangc diemv da'jietv, Ging-Sou gorngv naaiv ndungx hnaangx daic setv horngh setv daaih, njoh naaiv ndungx ndoiv ndungx nor deix fangx nyangv, ndungx ung, jiex gaux fai ndungx ung daic yaac maiv nqungx youh setv daaih, yingh njorngh honx nqungh ndiev munc gomh njaaux njorngh. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv. Ba'youz o sai doic banh mangc fatv mbuo noiv ndunx wangc. Ga'ndaangc ndiev banh maaih jangx janx joux ndiev song hu banh gorngv mbuo noiv setv jongc jei mutc yaac jongc jei ningc. Mbuo noiv setv yaac jongc jei gornx mutc yaac jongc jei gornx ningc. Nyungc maaih taux ndiev banh janx joux daaih banh yangh horc joux yangh nqeiv, joux yangh nqeiv yangh nuqc taux banh yaac jiem ndaengx jiem jouh, yaac jiem gux, yaac jiem ndiev munc beiz daaih gorngv mbuo noiv maaih jei mutc. Se niv deic winh. Niv deic winh nangh gorngv maaih naaiv aav lanc hungh, maaih naaiv aav lanc joux ndau nor niv deic se duic. Nangh se hoc njuh. Njoh mbuo noiv nangh gorngv maaih naaiv aav lanc joux aav lanc hungh jaauv daaih mbuo nanv yamc, mbuo noiv duic juh nor niv deic nor niv deic nor yuh njuh. Daaih weic mbuo noiv yietv la'jormx yietv la'jormx. Maaih naaiv hungh zangv ningc duqv taux, mbuo noiv se douv. Maaih naaiv hungh zangv ningc zangv duqv mbuo noiv. Ndongc naaic banh ba'youz sai doic banh fatv nqungx hungh faav, nqungx hungh nyangc jiex i se luv njorngh naaiv mbaamh gaax niv deic. Muic hungh baih bangh njang nqungx hungh ninh. Yiem naaiv mbaamh gaax niv deic hanc janx joux nyangc dorn saav, maaih jangx janx joux nyangc dorn saav, sung lorh juqc baih yamc njaav joux nqungx hungh faav nyangc bux ga'ndiev hingh. Maaih naaiv maiv haih diuv mblatc joux nqungx hungh faav nyangc ga'ndaangc. Doix dauh diuv mblatc joux nqungx hungh faav nyangc ga'ndaangc, se fai diuv mblatc naaiv mbaamh gaax niv deic hanc mblatc joux nqungx hungh faav nyangc ga'ndaangc. Maaih jangx jeiv diemv Ging-Sou gorngv yamc bouc Baulo cingx daaih gorngv yaac maiv yaac bouv ga'njaav zoux ngongh faaux lorqc yaac mbac. Njoh yaac maiv ndiev ndiev buv ndiev zoux ngongh faaux lorqc yaac mbac. Haaix diuc maiv mbatc zoux ngongh faaux ndongc ba'youz taaih doic. Ninh hnoi banh haaix janx zoux fai maaih janx zoux, maiv diuc mbatc zoux ngongh faaux. Se banh janx zoux oix zuqc siang. Weic naaic Ziouv Yesu gengh zouv yaac Yo^han zouv 30 Yo^han 5 zoux ninh gorngv, Ziouv Yesu gorngv yaac gorngv sienx mbuo nyei ndorm, doix dauh janx yaac maaih dauh hanc naaic taux guei nyei maengc. Doix dauh janx zoux, Yesu oix zoux yaac mv baac nyei maengc, hanc duqv za'guei nyei maengc. Za'guei nyei maengc se weic Ziouv Yesu maiv banh zuqc banh. Doix dauh goiv nyouc goiv siemx nyiemc zipv Ziouv Yesu oix zoux yaac mv baac nyei maengc. Zoux Yesu nyei saam ndaau ndang zutv ndang ba'nyangc soiv, zuqc maaih banh yaac yuonh jaax, maanc yangh yuonh jaax, soiv yangh yuonh jaax daaih, banh yangh duqv saangv za'guei nyei maengc. Zoux ngongh faaux se ndamv jaeng nyei hungh, maiv naaiv soiv, maiv longc guaix soiv, zoux mangc fatv banh, zoux yangh nqoiv ndaatv nyei daaih biux blangc dangx benx weih banh. Zoux honx dorngh benx, njiec benx, daaih weih sienx banh, honx nda'hnoi ndih nyei zaaix naanh maiv jaax daaih duih juv banh. Honx mbuo ndorm an ndih nyei zaaix naanh youh maiv haih jaax duih daaih juv banh. Mbuo njamv ndih nyei naah zorngx fanx youh maiv juv banh. Weih banh duqv Ziouv Yesu nyei saam maaih banh. Dangh naaiv oix zuqc nengc niepv zatv joux, lorh joux, guonv banh yangh siemx nyauv mbong mbenc, bung siemx bung nyauv honx joux ngongh hungh faaux gongx. Yiem naaiv banh mangc sieqv nengc dimv, douh da'juv Ging-Sou gorngv laaix, janx joux ngongh hungh faaux, nyangh munc youh juv hoic. Naaiv munc ndongc janx joux nyangh dorn zaav douv setv maaih nyangh hnoi youh juv hoic. Yiem banh naaiv ga'mbangv saengv, yiem naaiv yaac maaih gorngv dinc ndorqc. Ga'siangv naaiv guaan bouv ninh hoic mbapv nginc leiz-baaix dorngh, siangv naaiv orqc, gaeqv naaiv i dunx. Naaiv se Ging-Sou gorngv oix zuqc sietv daic minv doix minv banh fatv. Maiv njing ndou ba'youz sai doix aqv. Naaiv ndongc laanh weic janx joux nyangh dorn saav juv munc hanc. Ndongc laanh janx joux nyangh dorn saav juv munc hoic. Ndongc laanh juv yopv baeqc jienv ba'nyangh gen jingx ba'nyangh biaux munc hanc. Ba'nyangh yopv baeqc jienv hanc weic janx joux nyangh dorn saav. Se yie gorngv mbuo nyouh ba'youz sai doix. Gengh duqv Ziouv Yesu jangx ndingh ndorh ndaangc yiem yo, yiem daaih, yiem Matv^taai Sou ninh gorngv, mbaamh munc gunv haiz deix nyangh simv gunv, mbaamh munc maiv deix nyangh horn, maiv deix nyangh maengc. Nyouc ndorm oix zuqc gomh njaaux joux ngongh faaux, oix zuqc lorh joux ngongh faaux, mbuo ninh nipv zatv joux ngongh faaux, honx naaiv njoux nyouc ndorm. Nyouc ndorm gunv gomh njaaux mbaamh munc deix simv. Oix zuqc gomh njaaux wuov dauh haiz deix yinh ba'nyangh sin horn. Banh nangh maaih janx joux se deix juv yinh ba'nyangh sin horn. Banh nangh maaih naaiv Ziouv Yesu oix joux yiem ba'nyangh maengc, ba'nyangh sin horn se yinh ba'nyangh sin horn zuqc deix. Oix zuqc njuov nyouh njuov siemx dapv yiem joux ngongh hungh faaux nyangh ga'jaav. Janx bangc kaux joux, honx joux njoux banh, honx joux biux banh. Banh yangh naaic siangv nyangh maengc, souv joux saa bun ba'nyangh naaiv ndorqc jiu-baang. Njoux yiem naaiv Ging-Sou Ziouv Yesu gorngv naaiv, yiem 17 fu'jou gorngv, yiem 18 fu'jou gorngv naaiv, setv maaih Ziouv Yesu gorngv, ndangh naaiv nyouh ndorm nyangc a'sinx bieiv sung maaih jomc mitc. Nyouh ndorm tengx duqv dauh dauh da'maaih, nyouh ndorm sienx duqv njoux, nyouh ndorm nyangh maengc. Setv maaih janx joux nyangh dorn saav. Janx bangc kaux joux nyangh munc se sienx maaih jomc mitc, sienx maaih jomc mitc, weic zuqc nyouh ndorm nyangc a'sinx maiv bieiv, bieiv ndorngx fai a'sinx bieiv maiv jomc mitc. Zoux ngongh faaux jaauv daic ba'nyangh bieiv ndorngx yiem ba'nyangh bieiv ga'jeiv, mueiz laanh sangx naaiv mbaamh gaax naaiv deix, maiv naaiv manv sauh duqv njuov, nyungc maaih joux sauh njuov, joux beic njuov. Banh ba'youz sai doix aqv. Ninh ndorm nor sung hu banh zeiv naaiv yie baeqc jienv nor sai doix. Yiem naaiv nyouc gaengh nyouc nyei nyangc leiz bieiv ndorngx nyei beic nyei nyangc bieiv ndorngx saa dienh maah. Maiv naaiv manv beic jeiv maah. Weic naaiv yaac gorngv banh ba'youz sai doix mbaamh munc maiv duqv nyouv ngaengc, maiv duqv nyouv ngaengc joux ngongh faaux. Joux ngongh faaux jaauv banh daic joux beic duqv njuov. Maaih gengh duqv gorngv nyei nyangc a'sinx bieiv ndorngx se maiv jomc mitc. Doix dauh janx bangc kaux joux nyangh munc, yiem joux nyangh ga'ndaangc, eix joux nyangh waac, wuov dauh se maiv jomc mitc. Yinh a'sinx bieiv ndorngx maiv jomc mitc. Joux gorngv mbuo yaac gorngv banh ba'youz sai doix. Oix zuqc lorh joux, oix zuqc bangc kaux joux, oix zuqc nipv zatv joux. Doix dauh maaih jienv naaiv joux oix zuqc goiv nyouh daaih sipv joux ninh ndiev naaiv sung hu. Weic zuqc maiv naaiv sung hu ndaaux, maiv naaiv kongx ndaaux honx banh, jorngx mbenv nyouh jorngx mbenv ziemx nqox, oix zuqc lorh joux ndaangc. Yongc mueiz hnaangx joux gan mbenv honx banh, joux ngongh hungh faaux beic duqv ba'nyangh maengc, beic duqv ba'nyangh ziemx, beic duqv ba'nyangh sin horn, beic duqv ba'nyangh jauv ninh. Ninh hnoi banh mbaamh munc ninh hnoi maaih beih sung hnoi nyangc daic, doix la'hangc daic setv doqc. Naaiv a'baan dingx dorn zuonx nyangh jauv gorngv, dongh hnoi naaic tengx ai ninh hungh ga'mbox, ai mbuo hungh ga'mbox, si wuonv maaih beih doqc. Dongh hnoi naaic gorngv betv hungh daic, Njang-daic dangx bun nyangc mbuo hungh gomh bouc aeqv, banh lorh maiv haih ai hlaang dangx. Banh mbaam mun nyangc dingx nyangc son, maaih nangh joux ngongh hungh faaux nyangc dingx gorn son. Joux ngongh hungh faaux nyangc dingx gorn son, mbuo banh yaac Ging-Sou ga'njaa oix zuqc winh la'sauc joux, oix zuqc mungz joux nyangc waac, oix zuqc gomh jaav joux, oix zuqc sou gorx joux mueiz noiv, oix zuqc baaix orn aav lanc joux ngongh hungh faaux kungx setv natc joux, maaih hungh norm daaih yaac mv baac nyangc maengc doix lui-hungh jauv. Doix lui-hungh jauv naaiv mbaam gaax naaiv deix mbaam mun jeiv, mbaam mun ai, mbaam mun nangh buv ai daaih mbuo ga'ningh baaix wuov lamh, se joux se mitc njuqc, se guaaic njuqc, maiv daaih guaix yaac. Gorx joux sang yaac gorngv banh ba'youz sai doix, oix zuqc norm sienx dimc, sienx nyau. Janx joux hei njang, hei guai naaiv mbaam gaax naaiv deix, mv hei muic hangc jauv, duqv samv maengc nyangc jauv hei njang. Gongh oix zuqc norm sienx dimc sienx nyau janx gongx, mbuo ei sienx dimc sienx nyau yaac mv baac nyangc maengc gongx. Naaiv se hei njang banh ba'youz sai doix, yaac gongh fang bae gongh duqv gongx. Maiv naaiv banh maiv norm nyaanh norm sinc norm doix lui-hungh gomh bouc ai faan ndouh, gongh norm sienx dimc janx gongx. Yaac gorx banh ba'youz sai doix, ninh ndorm joux nyangc waac da'yietv orn nyei nyangc nyouh, da'nyeic orn dauh banh mueiz laanh nyangc dimc nyouh ga'njaa, yaac dingc Yesu nyei maengc, gorn joux nyangc sinc ndangv, joux nyangc waac gorn nyangc nqeiv, nqaapv sienx yienh yaac mv baac nyangc maengc ga'njaa, honx banh yangh horpc joux nyangc jauv, honx banh bung nyouh bung simv honx joux, honx banh beiz duqv ndorqc nqoi siang maengc mengh ngaanc, nanv mangc nanv fatv guangc nanv fatv gux ei Ging-Sou nyangc waac ga'naaiv joux njaaux banh leiz, joux gaengh mbaaux mbuo banh leiz, honx banh haaix douh tangx yaac joux nyangc ga'ndaangc, bung nyouh honx banh nyangc joux ngongh hungh faaux, lorh banh nyangc joux ngongh hungh faaux, jeiv joux nyangc gomh bouc, ong hu joux, joux banh nyangc maengc naaiv siangx naaiv deix ong hu joux. Guiv gorngv dauh wuov noiv wuov naaiv song hu gomh jaav dauh, njoh maanc gorngv o yaac samv joux maengc guiv nangh naaic, guiv aiv nangh naaic. Gorx joux sang yaac gorngv banh ba'youz sai doix, ninh ndorm banh horc Ging-Sou njoh mbuo naaiv.